Oiga, le digo, pues yo la verdad le digo, no sé si le traigo mal a los compañeros, ¿qué pasa ahí, no? Miren, le digo, es el quinto viaje que hago consecutivo a un solo lugar. Yo considero que debemos de darle vuelta al rol. ¿Cómo creen? A ver, le enseño las papeletas. Estaba un tal José Luis y el ese güey que te digo que les échame la mano, los compas del Daniel y el Isaac. Ya que va y me dice, de veras, ¿quién te ha asignado los viajes? No, ya le dije que el José Luis. Dice, tú bien sabes que no se pueden repetir los viajes. Le das uno y le das otro y después le puedes regresar el viaje, pero no consecutivos. Ya, a ver, ¿qué días son tus descansos? No, pues tales días, no, hoy no hay descansos. Y aquí te vas a apoyar a los andenes, lo mandaban. Ya se quedó, ya se quedó. Pues ahorita dice, le vas a dar 3 viajes buenos. Hoy lo viene, 3. Y ya nomás me quedó viendo el profesor y dice, ¿qué dice? ¿Me tiene que dar Cancún o Mérida? Digo, bueno. Y sí, ya acabé el profesor, ya me dice, sacábamos un Cancún de 18.30. Ya me dijo, un 18.30. No le contesté nada al güey. Regresé de ese viaje y andaba yo desenrolado. Creo que estaba el Daniel y no le digo, pero al José Luis le dieron un enfermo. No sé. Entonces ahorita déjale hablo. Empieza el pinche Daniel. No tengo Cancún hasta mañana, güey. Hasta mañana me voy entonces. Bueno. Entonces te próximo vienes mañana. Ya llegué, ya otro día llegué, ya me dieron el Cancún y ya me empieza aquí. Llegando de este te vas a saltar ya. Sí, órale. Yo regresé y que ya se acabaron sus viajes. Te dijo 6. Dijo 3, te dijo 6. Así como me diste 6 viajes a mi santa, te dijo 6 viajes a Cancún. Te voy a dar ahora 3 a Mérida, mejor. No sé, pero dijo 6. Ya te le pregunto. No, ven, ya te voy a dar los 6. Se nos sorprende, me quedan 6. Ya cuando después ya me encontré de nuevo a Vega. ¿Qué pasó, muchacho? Nada, le digo aquí, le digo. Nomás que teníamos una duda, le digo, ¿cuántos viajes tiene usted? 6, ¿verdad? ¿De qué? Le digo, fue que me dieron viajes a mi santa. Ah, sí, dice. ¿Quién te los dio? Sí, le digo, ¿tiene usted que 6? Sí, está bien. Ve que te dé otro, dice, para que se le quite la gente. Porque no te deben de dar viajes repetidos. Y ahí voy con el José Luis, y directo con el José Luis, esa vez me acuerdo que iba yo mirando. Oye, José Luis, que vayas a ver a tu Madrid. Ya, ¿qué le dijiste? Le digo, no, pues me preguntó si me había dado los viajes, le dije que sí, pero me dijo que lo fuera a saber
vas a mi Santa Silva. Te vas a mi Santa Silva.